kan dothlennak kan zoh tikah hin kum li kan phan dengmang cang. Kum li chung kan dothlennak kan cuanh ṭhan tikah hin hnulei ah a tolh lei maw kan si, hmailei dah fong deuh kan si timi kha cuaithlai tikah kan dothlennak hi cho kan chuah deng ko ti kha kei ka hmuh ning te a si. Zeicahtiah cun kan dothlennak hi kum li te lawng a si rih. Asinain kum li chungah hin Kawl ralkap hi ralkap thazaang in siseh, hriamnam in siseh, phaisa in chawva in siseh, cucun an lungthin hrimhrim in siseh, an sung thluahmah timi kha hmuh khawh a si. Hmunhma tampi an sung. Kachin nih an det hna, AA nih an det hna, Chin miphun Chin ralkap nih kan det hna. Cun thlanglei in Karenni nih an rak det. Karenni an det hna. Kawlram pumpi a laifang ummi PDF pawl nih an rak det hna. Kha tikah Min Aung Hlaing cu atu dirhmun kan zoh sisi ahcun a thinlung hrimhrim in a him ti lo. A pakhatnak. A pahnihnak ah a umnak hmunhma zong a him ti lo. A family zong an him ti lo. Cucaah cun a rauh hlan ah Min Aung Hlaing hi Syria President Assad bantukin Russia a zaam kho timi kha kei cu ka van hmuh ka van zumh ngaingai. Nai nai taktak te ah Syria uh, President Assad cu uh, a dotu hna nih ground level ah biatak tein uh, an van ṭhuat tikah a bawmtu bik a simi Iran siseh cun Russia zong siseh atu ah Russia nih Ukraine a doh tikah Russia a thazaang tampi a hman. Raltuk kan timi cu phaisa tampi a dih. Hriamnam tampi hman hau, min, mi, minung nunnak tampi a liam. Raltuk kan timi cu kan sungh zong kan tei zongah phaisa thazaang nunnak tiang tampi thap a haumi si tikah Russia zong vawleicung ah super power bantuk a rak si nain tuchun ni kan zoh sisi ahcun Putin cu vawleicung khoika ram hmanh ah a tlumtla ti lo. Khoika ram cozah hmanh nih biak le chawnh ding hmanh ah khan an ruat ti lo. Kha dirhmun a hung phat a phak tikah Assad zong kha Syria President Assad zong kha duh ning in financial in siseh cucun hriamnam in siseh duhtawk in a van bawm kho ti lo. Cun cu pinah Iran zong kha Israel le Hamas biatak tein van i ṭhua Hamas kha a van bawmh hna. Cun Hezbollah he van i phomh ṭhan tikah Hezbollah kha biatak tein van phomh ṭhan si tikah Iran nih hin zei kan ti lai proxy war an ti ti. Sitcawng kha hmun hnih na ṭhu tikah khan Iran kha cei ngai ve kha tikah khan atu i Syria President Assad kha duhtawk in an bawm kho ti lo. Le kha tikah zeidah rak cang kan ti tiah si ahcun atu lio i tapung pawl kha biatak tein hong ṭhawng i duhtawk tein van nawr tikah Russia President pa Putin nih khan Assad cu a na control kho ti lai lo cucaah cun a rannak in na chuah hau an ti. Mah khakha Assad khan chim a bodyguard hmanh hi Syria khualipi Damascus i a chuah lai tiang khan a bodyguard hmanh a chim duh hna lo ti si. Mah ti khan a thli thup tein a chuak i Russia military bay kha va phan. Mah kha a va phanh hnu khan Russia nih khan Moscow an, an kalpi i khati khan asylum zong khan pek i ti khan kum 40 reng lo an pa fa in Israel, Syria ram an ukmi cu tikhan chikkhat te a dih ko. Le ka chim duhmi cu raltuk kan timi thinlung si. Cun a pahnihnak ah Saddam Hussein kha van zoh hmanh usih law kum 20 le kum li chung Iraq ram bak kha mah tluk in a control mi pa si. Le Iraq ah cun siangpahrang bantuk an rak zohmi si. Asinain American cozah nih biatak tein a van tuk i a donghnak si a donghnak ahcun Saddam Hussein cu nan theih bantuk khan uh, uico dum le ar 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 uico thah le ar thah bantuk bantuk khan an va tlaih le donghnak ahcun Saddam Hussein kha tikhan tedan an pek a thi. Mah bantuk ṭhiamṭhiam cun Gaddafi zong kha zoh si le Libya ram kha uh, kum 20 reng lo bak a ukmi si ve. Le mah pa hai a khabawi taktak mi si, a cian taktak mi si. American zong biatak te dir on mi si. Asinain Gaddafi duh lonak kha protest kha tampi an rak tuah ve. A rau hmanh rau lo. A kum ti awk hrawng lawng a rau. Kha tikah biatak tein a a dotu khan hong ṭhawng tikah khan zeidah hong cang kan ti si ahcun a donghnak ahcun US siseh NATO siseh no fly zung khan van tuah i van lei in bomb a thlak kho ti hna lo i a donghnak ahcun zei kan ti lai a dotu hna nih khan Gaddafi kha uitha le artha khan a donghnak ah an thah le te khan an thi ko. Le vawleicung ram tampi kan zoh tikah hin zeitik hmanh ah hin ralhrang kan timi hna dictatorship i ram a hruaitu a mipi hna kha a thattu hna a mipi hna kha vanlawng in bomb a thlatu hna an si. Si atu Saddam Hussein zong siseh Assad zong siseh Gaddafi zong siseh President an ṭuan lio hin a cozah dotu hi atu Kawlram bantukin vanlawng in bomb an thlak hna, gas zong an hman, chemical weapon zong an hman tikhan biatak tein an ṭhuat hna. Asinain an donghnak ahcun anmah kha minung thi hmanh an thi lo, saram thi in an thi. Mah khakha an donghnak si ṭheo. Le minawng hlan zong hi a rau la tiah ka ruat ti lo. Zeicahtiah cun van zoh hmanh usih law Ralkap thazaang in a der tuk. Ralkap thazaang in a der tuk ruangah hin zeidah a cang kan ti si si ahcun uh, atu ah uh, aho paoh ral pa a simi paohpaoh mino a simi paohpaoh ralkap nan tla dih ti le a ti i hramhram in mino tampi a tlaih hna duh na loin pawṭa suai hna mah kha hung chuak. A pahnihnak ah financial hrimhrim zong in tu hi Min Aung Hlaing hi US dollar a nei ti lo. A neih tik lo zeidah tuah kan ti si ahcun Sansapa kungte kungte pawl a tlaih hna. Cucun suidawr pawl tampi a tlaih hna. Cu hnu ahcun mirum pawl bank bank a neimi mirum pawl tathe pawl tampi tlaih hna. Cu khawh cun sipuazi tama a simi paoh te khan a tlaih hna. Kha tikah khan US dollar hrimhrim a nei ti lo. Hlan lio ahcun duhtawk tein cohsing tampi, sui le ngun tampi a zuar, Tuluk ram ah a zuar. Bangladesh le Thailand ramri ah nga tampi a tlaih. A zuar, ramdang ah dollar tampi a ngah. Tlor thing tampi a chuah. Ramdang ah a zuar. Dollar tampi ngah. Atu cu rili kam ah ngatlaih ngatlaih awk zong a hmu ti lo. Tlor thing zong a um ti lo. Ramri vialte tlangcung hriamtlai hna nih an control dih cang. A duh tawk a duh paoh in cohsing le sui le ngun lungvar tampi zong a zuar kho ti lo i a dollar hmuhnak kha a zor thluahmah. Cu hlei ahcun international international ram tampi nih EU siseh cun US le alliance pawl nih khan sanction an tuah tikah khan a dollar hmuhnak a phaisa kut a phaisa a lut chuakmi dollar a luh chuahnak vialte kha an phihkhar Singapore tiang hmanh an phihkhar cang Bangladesh zong nan phihkhar cang tikhan an phihkhar tikah khan duh paoh in dollar kha a hmu kho ti lo dollar a hmuh khawh lo tikah cun duh tawk in hriamnam kha a caw kho ti lo le cucaah cun hmailei hmailei cun bankruptcy hmanh kha chuak khomi si. Le atu Sri Lanka zong kha zeidah chuak kan ti si si ahcun Tuluk cozah nih atu i Sri Lanka i tinbaw seihkanpi khi saknak ding khan a billion an rak pek. Asinain mah kha phaisa khan chap khawh lo tikah khan Tuluk nih a rak lak i zeidah chuak kan ti ahcun bankruptcy an chuak. Le kha tikah zeidah chuak kan ti si ahcun an president pa kha a zaam ko. Le ti khan um. Le cucaah cun Min Aung Hlaing hi military zong in siseh, financially zong siseh, cucun ralkap thazaang zong siseh, ralkap hriamnam zong siseh, a ṭumchuk chin lengmang. Thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat, a ṭumchuk chin lengmang. Le cucaah cun kei cu a rau ti la lo ti hi ka zumh ning te si. Le atu 2025 ah hin Malaysia nih hin ASEAN ah hin president zei kan ti lai au ka ṭha ṭuan cang lai. Le Malaysia cu nan theih bantukin atu lio ah Kawlram thlennak caah Malaysia Malaysia le Indonesia hi a ṭang bik min si Singapore mah hna ram thum hi a ṭang bik in si. Le Malaysia nih hin chairman van ṭuan cang lai i zeitindah hi Kawlram dothlennak kan tuahmi cung han zeitindah a kalpi lai timi hi keimah zong nih biatak tein ka lunglut ngaimi si i le 2025 chungah hin biatak tein thlennak chuak kho ti han keimah ka zumh ning si. Cun atu Donald Trump a van chuah tikah hawi hlan bik ah cabinet i a van thim hna i cu chung i ai telmi Marco Rubio. Marco Rubio cu atu lio US ram chungah cun amah le Mitch McConnell hi Kawlram kong a thei bik min si. Expert zong an si. Cun Kawlram i thlennak ding ah hin voi tampi Marco Rubio nih hin sineih zong siseh, hau zong a siseh voi tampi ca pek. Ca petu si. Le Marco Rubio nan theih bantukin Cuba an tefa si. Le kha tikah hin dictatorship hi a hua taktak mi si Marco Rubio hi. Le cucaah cun keimah ka hei zumh ning ah cun President Trump hi January ni 20 cun President a ṭuan cang lai i hawi hlan bik ah a tuah dingmi cu Ukraine kong le Israel le China mah pathum hi a rengh cang hna lai. Le biatak tein zeitindah China hi a rengh lai cu kan chim kho rih lo. Economic zong in trade war zong um kho. Cun khattelei ah Kawlram kong zong ah Marco Rubio hi China kal si si ahcun hika ti US i ummi kanmah kan pale si hna seh cu NUG i kan UNG pawl zong si hna seh mah pawl nih hin biatak te lobby in tuah lai i Marco Rubio nih hin Kawlram kong hi China sin ah hin kei cu a chim te ṭheo lai ti ka zum. Cu lawng si lo Thailand ah a kal te lai, Southeast Asia pawl meeting zong ah kal te lai. Rubio nih hin biatak tein Marco Rubio nih hin Kawlram caan thlennak hi a hma a lak te lai ti ka zumh ning te si. Le cucaah cun kan tha chia hrimhrim hlah seh. Teinak kan hmuh kan hmuhnak ding hin a rau hrimhrim ti lai lo. 2025 chungah hin cun thlennak hi a hmemi si loin thlennak nganpi hi a chuak hrimhrim la ti ka zumh. Zeicahtiah cun atu Syria president Russia ram i a zammi hrimhrim nih hin Min Aung Hlaing thinlung chung hrimhrim ah hin ṭihphannak in a khahter cang timi hi kei cu ka zumh bakmi si. Zan zong ah hin a ihnak hi ka khat lawng ah i hrimhrim lai lo. Ka hnih ka thum ah hin zan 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 chiar te ti awk nawn hin ai ṭhial lai. Cucaah cun raltuk kan timi cu thinlung si. An thinlung him a him lo hnu hnu si ahcun ral kha tei khawh a si ti lo. Le cucaah cun kan dothlennak ah hin kan lungdong hrimhrim hlah seh. Teinak kan hmuhnak ding ah hin a par pazik te lawng ai duh cang. Cucaah cun lungrual tein ṭang ko hna usih. Kan thachia hrimhrim hlah seh. Kan ralkap caah a herhmi phaisa zong chuah rih ko hna usih. Atu lio cu khuasih le khuasih cingling a si caah hin kan ralkap hna nih herhmi hnipuan lei zong siseh, meithal zenkuan zong siseh, thinlung hrimhrim in bawm hna usih law 2025 chung hrimhrim ah hin Kawlram pumpuluk in a hlei in Laimi hrimhrim nih hin 2025 chung ah hin tuan hngan ah Laitlang cu liberated area kan ser khawh nak hnga thlacamnak zong bawm hna sih, phaisa zong bawm hna sih, lungthin lei thazaang pek zong biatak tein bawm rih ko hna usih timi kha voikhatnak van chim ta ka duhmi si. Tampi kai lawm. Tutan kan dothlennak hi kei ka ruah lengmang mi cu Pathian Pathian plan, Pathian Pathian timhtuahnak a si timi kha kei cu ka pom bak mi si. Le Kawlram chungah hin dothlennak hi tampi an rak tuah ko. U Nu chan zong an rak tuah cun Laimi zong nih Pu Hrang Nawl te hna si hna seh cucun Tidim lei kan pale hna zong nih hin dothlennak an rak tuah ko nain mah hi Pathian plan a rak si rua lo ti khan ka ruah. Asinain tuten i dothlennak kan tuah ning a timing siseh ka zoh lengmang tikah hin Pathian nih a timhtuahmi Pathian nih plan a sermi chung te ah hin kan kal ko ti kha ka zumh pengmi si. Zeicahtiah cun Pathian nih plan a neih cangmi ah hin cun zeitik hmanh ah Pathian a tlai bal lo. Pathian cu a caan hmaan te rian a ṭuanmi si. A tuan zong tuan lo, a tlai zong tlai lo, amah le a sining te khan rian ṭuanmi si timi kha keimah nih hin ka pom zungzalmi si. Le pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu kan pale cheukhat hna hi zei kan ti lai 88 a zikhin lio khan ramleng ah an rak chuak i India ram ah kan hawikom cheukhat si hna seh, cun kan u le cheukhat hna seh, hriam an rak tlai CNF kha an rak dirh a si. Le ti khan hong um le mi cheukhat kha India lei in kan pale cheukhat US ah an rak lut. A bianabia Pu Lian Uk ti bantuk si hna seh cun Dr. Za Hlei Thang ti bantuk cucun Pu Vam Sun Suan Tak ti bantuk zong pawl kha America an rak phan hna. Cu khawh cun ka hin ka hin kan ṭhumi kan pa Daniel Sakhong ti bantuk si hna seh, Pu Van Ceu ti bantuk si hna seh, cun Saya Zapeng Sakhong ti bantuk si hna seh, cun Pu Thla Hei ti bantuk, Pu Zabik Bualteng ti bantuk pawl kha an rak lut hna i siang an rak kai hna ti khan hika US phanmi hmaisuang an rak si hna i siang zong an rak kai, university zong ṭha tein an rak dih hna le anmah nih khan hika i Laimi a phang Laimi a phantu ding a rak dongtu ding hna kan ti lai cu Pathian nih a rak timhlamh hna anmah hi hmaisuang an rak si. US ah Laimi khua kan saknak dingah hmawng ṭhiamtu an rak si ti kha keimah nih ka lungchung tein ka ruah zungzal mi si. Cu hlei ah Pathian nih Kawlram lei in Bible sianginn kaimi kan pale cheukhat a van thlah hna i US ah te khan kan rak um i status zeimawzet an neimi kha Pathian nih a van thlah hna. Cun a hlei in Pathian nih khua a khan i Kuam lei in 2001, 2002 hrawng ah khan Kuam lei kha Pathian nih innka van on ciammam i mah khan Laimi tampi kan rak lut hna. A hlei in Hakha Thlantlang lei ko kha a tam bik a lutmi kan rak si. Le ti khan Pathian nih lam a kan hruai, innka kan on piak. Cu khawh hnu ah 2009, 10, 11 hnu khan cun Malaysia innka kha biatak tein kaupi van i ong i minung a thong a thong a thong thong bakin US ah siseh, Europe ram ah siseh, Australia ah siseh, Canada ah siseh te khan Pathian nih khan kan ram sersiamnak ding caah hmailei kan ram ah mah bantuk hi buainak a chuak te lai i Min Aung Hlaing nih mah bantuk in aana ting te lai i rampi ah hremnak fakpi chuak te lai i Lai miphun nih hi bawmh an hau te lai i zeitindah ka timhtuah lai timi kha Pathian plan chungah khan a rak lut dih cangmi si ti kha ka zumh ning te a si. Le ti khan hong um i Malaysia minung tampi kan hong phan. Kan hong phan i ti khan US ah CBC USA kan van dirh. CBC USA kan van dirh i ti khan caan zeimawzat chung cu lahkhah zong pe kho lo in ti khan executive director ti bantuk khan kan rak kal i ti khan atu lio kan pastor Dr. Sidu Kam te hna kha zei kan ti lai volunteer an rak i pe i ti khan Mizoram ah an rak tlawng i ti khan khua an rak khang i Mizoram he i pehtlaihnak biatak te an rak sersiam. Laiholh a hmangmi vialte ka hin Bawmram in siseh, Mizoram in siseh, Laitlang in siseh, Kawlram lei in siseh, pasa pawl zong kan auh hna i US ah civui in kan tuahpi ti khan Mizoram he pehtlaihnak zong kha rak sersiam si. Le ti khan hong um i kan van chim sisi ahcun kha lio caan ah khan US ah hin Khrihfabu zeimawzat kha kan van dirh cang. Kan van dirh i kan dothlennak kong hi atu i Daniel Sakhong te si hna seh, Van Ceu Uk te zong si hna seh, cucun a dang kan pale zong nih khan an rak chim tawn i a caancaan ahcun biakinn ah hin biachimnak nawl zong hi rak pek lo si. Biakinn cheukhat ahcun lung ah pek an rak pe duh hna lo. Cuticun an rak um i he chet tiah harsatnak tampi an rak tong. Pum dih ah ti bantuk cu si lo si hall dang ah ti bantuk kha biachimnak zong kha rak tuah si. Atu bantuk in zalong tein biakinn chim ah biachimnak nawl zong kha kan rak nei kho bal lo. Zeidang chim loin magazine cauk cazual ṭukṭak hmanh khi biakinn chungah khan rak zuar khawh si lo. Kan miphun kong nemmam cu ceih ceih ngam rak si lo. Hriamnam i ral doh ding kong le bang cu Khrihfabu biakinn chungah khan rak chim ngam rak si lo. Mah dirhmun kha kan rak si. Le khati khan kan hong um i kum kua kum hra hrawng kan hong rauh tikah khan kan fale tete zong ka siang an rak kai. Khati khan catang sang tete an hong chuak. University kaimi zong an hong phan ti khan an um. Bawi Pathian nih ai ready cang a kan ti si lai cu. 2021 ah Min Aung Hlaing nih aana van ting. Aana van ting ah ram pumpuluk pi ah buainak chuak. Zalong tein kan fale siangngakchia hna nih Zalong tein sandan pia an duh ko nain daihnak tein non violent khan an thim ko nain Min Aung Hlaing le ralkap hna nih cun sualnak nei lomi kan fale cu lam cungah thisen an chuah hna tikah zeidah hong chuak kan ti si ahcun tikhan biatak tein ramtang ah tikhan kan fale zong an kal. Cu lawng si loin ramchung biatak tein civil war bantuk ka hong chuak. A hong chuah tikah zeidah cang kan ti si si ahcun Laimi tampi Mizoram ah kan phan. Thantlang zong an kan khanghpiak, kan pastor hna zong an thah hna. Hakha zong ah biatak tein buainak chuak, Falam ah siseh, Mindat ah siseh, Tahan ah siseh tikhan Laimi nih hin meithal hawi hlan bik ah ai tlaihmi hi Laimi kan si. Mindat nih an i tlaih, Tahan nih an i tlaih tikhan kha ai tlaihmi Tahan i ummi zong kha Laimi ṭhiamṭhiam kan si. Mindat zong Laimi ṭhiamṭhiam kan si. Le atu ten Nuai U Taw Hlan Zi ah hin biatak te hriamtlai a thoktu hi Laimi kan rak si. Mah vialte timhtuah ning vialte kan zoh tik tikah cun Pathian nih hin ṭam ning a rak neih. Cu ṭin tein kum kum kua kum hra kum 15 tein Laimi tampi Pathian nih ka hin mupi nih a fale a cawi hna i an cutzat hlan ah in a cawi hna i zei kan ti lai vancung ah a thlah hna an tla sual lai tiah diving a thut i a nam ṭhan hna i a chanh ṭhan a chanhchuah ṭhan hna kha bantuk khan Pathian nih Malaysia kan kal ti Thailand in ramtang in hal lengmang kan kal an kan tlaih seh an kan chuah ṭhan thong in tikhan harnak tampi kan nei asinain a donghnak ahcun Pathian nih a kan zoh sawh lo Malaysia thong chung in a kan chuah Guam in a kan chuah i US a kan phakter mah vialte hi Pathian nih mah bantuk thil hi a chuak te lai ni nikhat ah Laimi hi refugee minung tampi IDP in siseh refugee in siseh Mizoram an phan te lai IDP in ram chungah tin an buai te lai Hakha bom a thlak te lai Thantlang bom a thlak te lai Falam ah bom a thlak te lai timi vialte Pathian nih hin a rak hmuh cia dihmi si. Sinain minung nih kan rak hmu kho lo. Atu ah CNF zong a hlan lio ah Victoria camp khi India le Bangladesh ramri a rak um. Asinain mah kha Pathian nih timhtuahmi plan chungah ummi si tikah atu ah kanmah ram chung te an van Chinlung khualipi an van ser. Mah vialte zong hi Pathian timhtuahnak lawng te kha rak si. Te ti khan hong um le tu chun in zeidah si kan ti si ahcun kan fale zong kha hika hin technology zong tampi an cawng, doctor zong an cawng, sibawi tampi zong an cawng, cun political science tampi zong an cawng ti khan kan fale kha fimthiamnak an cawng cang. Mah vialte zeidah si kan ti si si ahcun kan dothlennak hi kan tei te lai, kan tei hrimhrim lai a rauh hlan ah. Mah kan tei tikah hin nation building timi le state building chungah hin rianṭuan dingmi minung tam tuk acozah rianṭuan ding Chinpi ne government rianṭuantu ding ah hin a thiam ciami ramdang fimthiamnak international level in a thiam cangmi kan fale hi Pathian nih hman duh hna. Mah ca ruangah cun a luan ciami kum hra kum 15 US Pathian nih a rak kan phak dirmi si. A lakka in a kan phak dirmi, a sawsawh in a kan phak dirmi si lo. Timhlamh bu te kan phak dirmi si. Ka hin minung tampi mirum tampi kan i neih cang hna. Ar inn neimi, saṭil arva zuami, sushi dawr a neimi, private business tampi a neimi kan hong um cang. Million million income a neimi zong kan um cang. Mah kha Pathian timhtuahmi chungah khan kan um dih. Mah vialte Pathian nih a rak hmuh dih cangmi si. Minung nih kan hmu kho lo. Asinain Pathian nih a za cang a ti i kan i ready bak khin atu dothlennak hi kan tei lai ti ka zumh ning si. Dothlennak kan tei lai, hika hin kan i ready lai. Nation building ah siseh, state building ah siseh, kan fale an i ready cang. A rauh hlan ah hi kan dothlennak hi kan tei hrimhrim lai. Kan tei zau lai. Cucaah cun tuten kan dothlennak hi Pathian nih a timhlamh cangmi si si caah hin kan tei hrimhrim lai. Hnu ah kan tolh hrimhrim lai lo. Hmai tu ah fong ko usih. Phaisa kan thawhmi hi ui hrimhrim hlah usih. Siang tein tho ko usih. Tuten dothlennak i nai tel khawhmi, kai tel khawhmi, kan chawva i kan i tel khawhmi, kan mi pumpak i kan i tel khawhmi hi a sunglawi tukmi si. Mah hi tuanbia a cang ding lawng te si. Le cucaah cun nai tel khawhmi, kai tel khawhmi hi Pathian thluachuah bak si. Le cucaah cun Israel pawl zong kha Pathian nih Kanaan ram a hruai lio hna khan a phunphun in soiselnak a hruaitu hna kan rak tong. Harnak phunphun an rak tong. Asinain Pathian nih cun a timhtuah cangmi si caah khan Rili Tisenpi zong kha Moses hmang in a ṭhiangṭhunh in a tuk le chuakput Israel mi cu rili thisen zong an ten ko. Na ka chim duhmi cu atu zong ah hin Laimi lungrualnak um lo cu e kha e tiah biatak tein soiselnak um lai. Asinain Pathian nih a za cang ti si ahcun lungrualnak zong a kan pek te ko lai. Kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan lungdong hrimhrim hlah seh. Ni ni khat ah lungrualnak a kan pek lai. Hi kan kan fale cathiam sang tampi an ready cang lai. Cu pinah khika atu dothlennak zong kan kan tei cuahmah cang, kan tei cuahmah cang. Ka tuan deuh ah ka chim cang kha. Kum khat hnu kum khat, thla khat hnu hmai kan fong peng ko. Hmai kan fong peng ko. Le Pathian nih hin a timing te kha neih. Le Pathian nih a timing neihmi chungah hin tu hi rian kan dothlennak hi kan tuahmi si. Le aho paoh lungtho thanuam tein kan dothlennak hin i tei ko sih. Zeicahtiah cun tuten dothlennak kan tuahmi hi hriamtlai dang bantukin rit hai si zong a hmangmi kan si lo. Drug zong a hmangmi kan si lo. Amphetamine zong a hmangmi kan si lo. Hmawngkhun zeihmanh kan tuah lo. Kanmah pumpak tein kan thawhmi le thawhlawm bakin ral a to, ral a tu mi kan si. Cucaah cun kan thiang Bawipa nih a kan dirpi Bawipa hmangin kan dothlennak hi kan tuahmi si. Dothlennak kan tuah lai zong thla kan cam. Phaisa kan kawl zong ah thla kan cam. Fundraising kan tuah zong thla kan cam. Ral kan tuk lai zong ah thla kan cam. Cucaah cun Pathian nih a kan umpi hrimhrim. Le kan tei hrimhrim lai. Kan dothlennak he tule ah kan tolh hrimhrim lo. Kan tei chin lengmang thlakhat hnu thlakhat. Cucaah cun a rauh hlan ah kan, kan tei hrimhrim lai. Rak i tel ve hrimhrim. Nangmah pumpak in ai tel khawh lo hmanh na chawva hrimhrim in i tel. Mah khakha kan dothlennak ah hin na min cazin um ve hrimhrim seh. Mah hi Pathian thluachuah zong si. Le cucaah cun tuten kan dothlennak ah hin nation building zong ai tel, state building zong ai tel. Cucaah cun lungtho thanuam tein kal ko hna usih. Pathian i bo kan i bochan si ahcun teinak cu Pathian sin in a rami si. Le tuten dothlennak cu kan tei hrimhrim lai. A hmanh lungdong lo tein hmai ah nawr ko usih timi kha a voi hnihnak ah van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Awthlan in van chim ta ka duhmi si te. Atu uh, Min Aung Hlaing kha ICC nih khan tazan cuai cang i nan theih cio ko lai. Mah kha atu i kan hngahmi cu uh, arrest warrant kha si cang. Tlaihnak order chuah kha Ṭiatuci nih chuah la ma chuah lo timi kha si. I mah kha keimah zong kai kai hngah hlang ngai te tu hi zei news dah a chuak lai timi kha. Le tu kha tu chun news i a van van ṭialmi pakhat cu Belgium ram kha a van i tel Gambia he pin ah khan Belgium ram kha a van i chap ti si. Mah nih khan thazaang kha van ka van ṭhawnter ngaingai. Le tu UK Parliament zong khan biatak te hin Kawlram kong he pehtlai khan biatak te anmah UK MP pawl zong nih khan biatak te khan lobby khan tuah ti kha si. Atu Min Aung Hlaing arrest warrant chuah khawhnak ding ah khan ICC, ICC nih biatak tein tawlrel ding ah hin pressure UK zong nih hin kan pek ding si timi kha an van chim. Cucun European Union cu chim hau lo si. Cun US cu nan chim bantukin tu Donald Trump nih president a rah dingmi ni 20 ahcun ṭuan cang lai. Le US cu nan theih bantukin Kawlram kong ahcun bipartisan an ti i khoika party khoika party ti hmanh um loin party pahnih komh te khan Burma Act zong kha an tuahmi si. Le atu a ra dingmi zong ah hin mah ṭhiamṭhiam kha an kalpi lai timi kha zumh si. Le atu Russia kong zong ah siseh, cun atu i Middle East kong zong ah siseh, atu China kong zong ah siseh, cun atu Southeast Asia i Pacific hrawng i ummi Presley tikulh pawl atu Tuluk nih biatak tein rili a chuh hna i Philippine hrawnghrang si hna seh Indonesia lei hrawnghrang khi mah khi ka kong vialte zong khi atu Donald Trump nih hin biatak tein a renh khawh men ti kha tampi an chim. Le nan theih bantukin Donald Trump cu businessman a si. Zei kan ti lai, business man a si tikah khin diplomacy zong khi ruahnak nakin a rak vei ngai anih hi. Anih cu a ral he zong ai tong ngam. A ral a si lomi he kha cu chim hau lo mu. A ral bak a simi minung he zong khan ai tong ngam. Xi Jinping siseh, cun Putin zong siseh, aho paoh ton ngam hna, Kim Jong Un zong kha ton ngam. Le zeiti hmailei in zei bantuk dah atu Kawlram chung in hma lak lai khi cu kan chim kho lo. Asinain tuan deuh ka chim bantuk khan Marco Rubio nih cun Kawlram kong kha a thei bikmi si. Marco Rubio nih hin biatak tein Donald Trump sin a hnakhaw he vih te ṭheo lai ti kan zumh. Aho paoh nih an zumh ciomi si. Ṭha te i a hnakhaw a vih khawh i Trump nih biatak te lungtlinnak a neih si ahcun Tuluk he Trump nih a rengh khawh a si si ahcun atu keimah ka seihkuzin ning ah khan cun Putin nih President Syria President Assad a thur bantuk kan hei hei thur te seh law ti ka keimah ka chun mang ka manhmi cu si le te zeidah ka lawh te hnga. Sorry, cucaah cun tuten Donald Trump a van chuah dingmi hi cu President Biden hnakin kei cu vei ah khi zi kan ti la thazaang ka la deuh. Biden cu nan theih bantuk khan President Biden a ṭuan lio ahcun White House zong amah kut chung a um, cun Senate zong kha a kut chung rak um, cun House zong kha a kut chung rak um. Asinain kan theih cio bantukin Kawlram dothlennak cu US caah khan interest kha rak tlawm tuk tikah khan hi vanchiat ah Russia nih Ukraine kha a tuk tikah khan kha ka le khan interest kha US interest kha a kal dih tikah khan Kawlram lei kha a focus kho ti lo. Biden kha ka le lawng te khan a kal cang. E Donald Trump nih hin a ṭha tein Middle East siseh Ukraine kong siseh a daihter khawh si si ahcun atu Southeast Asia lei hi biatak tein kan focus deuh la timi kha keimah ka zumh ning si. Le Donald Trump nih a chim ning si si ahcun ceasefire hi a rauh hlan ah tuah tuah dawh ding in a um. Le atu i a plan ning si si ahcun atu Russia nih khi Ukraine lei kam a lakmi hmun paoh kha vialte ah khan zei kan khi ka zawn khi buffer zung bantuk i ser i mah ka khin vai zei kan ti lai naingan taka ralkap tu kha chia i Russia zong kal lo Ukraine ralkap zong kha kal lo in khi ka khi chia khan zung bantuk i kha chia i kum hra maw kum 20 chung maw mah kha ral ral kha i tuk lo ding khan Donald Trump nih khan a plan kha si. Le cucun Ukraine zong kha NATO i luh lo ding kha ai timhtuah ning si. Le Russia nih an ṭih bikmi cu Ukraine hi NATO luh si si ahcun Russia hi kan him lo ti kha Putin nih khin a khuaruah a khua a ruah ning khi si. Le cucaah cun mah ka zawn ah hin a pe zun tuah khawh men timi kha a lang an van chim ngai. Ukraine nih khan NATO luh lo ding kha ai timh si si ahcun Russia zong nih khin Ukraine kha tuk ti loin atu i Trump a Trump nih a plan bantuk khan atu Russia nih a lak ciami kha Ukraine zong lut lo, Russia zong lut loin mah ka khan naingan taka khi zei kan ti lai international armed force tu kha chiah i te khan cia khan buffer zung bantuk khan tuah kha Donald Trump nih khan a timh timi kha plan kha um ti khan chim ngai le mah te zong cu si kho men le mah kha a van daihtir. Cun atu ah hin biatak tein Israel le vai Hamas pawl nih hin daihnak ser an duh. Hamas nih hin daihnak ser an duh ti kha anmah Hamas hruaitu lila zong nih an chim. Cun Hamas leader pawl hi vei ah khin an um ba khi Qatar an um le Qatar an um le anmah kha Qatar cozah nih khan Donald Trump nih khan khi president a si rih na lo in presi a pek hna. Mah pawl hi leader pawl Hamas leader pawl hi nan ram i nan umtir rih hna si ahcun economic sanction zong kan tuah lai tiin maw a va thlirh a va thlirh rua hna. Mah kha a te sei cun detail cun an chim lo. Le kha tikah khan mah pawl Hamas hruaitu pawl zong kha Qatar khan umnak nawl kan pe ti hna lai lo ti kha Qatar cozah nih khan a chim. Le cucaah cun Middle East kong zong hi President Donald Trump inauguration hnu ah hin cun daihnak kha um kho men. Cucaah cun Kawlram kong lei hi an US nih hin van focus khawh China lei hi a focus deuh hrimhrim la ti kha cu aho paoh nih kan zumhmi si. Le kan tha chia hlah seh, kan tha chia hlah seh. Atu 2025 ah hin cun atu kan dothlennak hi atu hnakin hma kan kal, kal deuh hrimhrim lai. Atu US Marco Rubio nih Secretary of State a van tuan lebang hin cun tu a rauh hlan ah Malaysia nih khan a van tuan ve lai i Kawlram kong ah hin cun US nih Biden cozah hnakin Donald Trump cozah ah hin kei cu zei zei ka active deuh la timi kha keimah ka van hmuh khawh mi si le mah vial cun na biahalnak ka tlamtling dek maw? Tampi kai lawm. Vawleicung ram kan zoh tikah hin natural resource tampi a neimi hna khin a nei lomi ram hi vawleicung ah hin an rum deuh ti kha kan hmuh khawhmi si. Mah cu zei ruang dah a si kan ti si ahcun human resource hi vawlei tang thil chuak hnak hin a rak biapi deuh timi zong kha van hmuh khawh a si. Vawleicung ah zoh hna u law atu Switzerland ram te hna, Hong Kong te hna, Singapore te hna, Korea ram te hna khi zoh hna usih Japan ram si zongah natural resource an neihmi khi chim tlak si lo. Asinain human resource kha thazaang an pe i human resource in atu ah vawleicung ah khin khi an i chuahnak si. Taiwan zong ṭhiamṭhiam. Taiwan te hna Taiwan zong khi vawleicung thil chuak zeihmanh um lomi si ko. Le zeiindah an rum kan ti ahcun semiconductor timi te computer chip te khi khi ser bak khin dawh vawleicung vialte supply tuah i Taiwan khi hi tluk in a rum khawh cu mu. Cun Singapore zong khi zoh usih le zei ruang dah mah tluk hin an rum kan ti si ahcun annih khi zei kan ti lai agent bantuk an ṭuan. Agent kan ti tikah khin Europe ram i thilri vialte khi Singapore an rak chiah cun Singapore khin kadang khi Southeast Asian le Asia le ika Pacific hrawng i ram vialte khi Singapore khin supply in rak tuah. Khi ti khin Singapore khi a rum. Zei ruang ah dah Kawlram hi mah tluk in vawlei cungah natural resource kan neih ko nain kan sifah kan ti si si ahcun dictatorship nih maw ralhrang nih ralkap cozah nih anmah duhning in maw thluak nei lomi mipi ca zongah dawtnak nei lomi ram dawtnak lungthin zong a nei lomi anmah le mah zawn lawng ai ruatmi anmah chung an hmuh rampi phaisa vialte anmah phaisa zong anmah phaisa anmah zal ah ai senhmi Ne Win chan in Ne Win nih Switzerland bank ah zeitluk in phaisa tam a chiah a chiah lai mu a fapa a tupa E Ne Win hmanh dawh thong hong tluak hong chuah le cangka bakin bank bak ai ser colh cu mu mah tluk in an rum cu atu Min Aung Hlaing te chin hna cu billion billion zizat dat an neih la mu billion 10 billion 15 tiang hmanh an nei kho la cu zeicahtiah cun vei ah Ne Win chan in siseh cun atu Tan Sui chan in siseh Saw Maung chan in siseh atu Min Aung Hlaing chan siseh Kawlram chung i thil chuak vialte sui le ngun lungvar vialte thing vialte mu cun rili chuakmi nga vialte Khuidah an phaisa kal cu anmah pocket money a kal viar cu an bank ah a kal dih cu mah ruang khin vawleicung ah kan sifah nak si le unu chan parliament democracy kum zei maw zat te ti kum hra hrawng kum hra hlei nga hrawng kan si lio ah khan van zoh hmanh usih law tlawmpal te mu vawleicung ah Kawlram hi rice bowl rak timi si Southeast Asia Kawlram hin vawleicung ah facang a thaw bik a chuakmi si. Cun supply zong vawleicung ah export tam bik a tuah khomi ram zong si. Le rice bowl an rak timi ram rak si. Kawlram hi minthang rak si. Atu ahcun mah khakha Thailand nih kanmah status kha Thailand nih a kan lakpiak cang le atu Thailand hi vawleicung ah vawleipi rice bowl ah khan ai chuah cang. Zei kan ti lai buhbel vawleicung buhbel cu tu Thailand si cang. A hlan ahcun Kawlram rak si asinain Ne Win nih ana ting ruangah Pitu Pain ah a ser dih. Zei kan ti lai mirum vialte an company a hrawh dih hna a chuh dih hna kha tikah mirum vialte Kawlram chung an chuak kha tikah Kawlram kha vawleicung ah khan sifak bik a chuah i azikhin zong ka chuahnak si. Le parliament democracy chan ahcun Kawlram cu vawleicung ah facang a chuak bikmi ram si. Sianginn tiah le Rangoon University khi Asia Southeast Asia ram lawng hmanh si loin Asia ram ah minthang rak si. Atu India mi zong khi Rangoon University ah khin siang an rak kai. Kawlram i sete ka tu timi khi doctor zong zei kan ti lai atu sete ka tu khin siang an rak kai i doctor zong an rak si cu. India lawng an si lo Philippines zong an ra Indonesia zong an ra Malaysia Thailand an rak ra dih. Cu bantuk cun Rangoon Airport zong khi atu i Europe ram kan kal lai kan ti si ahcun kan transit cu Thailand Bangkok si cu mu. Khi bantuk khin hlan lio ahcun parliament chan ahcun Rangoon khi Europe kal duh a si khoika ram kal duh poah transit an rak tuahnak si. Le atu Thailand wanji chopa zong khi Kawlram rak tlawng le Mingla dung airport pi khi rak hmuh le mah bantuk khin ka ser lai rak ti lai tu i Dunmawng airport ka rak ser ti si cu mu. Le khatluk khan Kawlram ka rak ṭha. Cun Aung San Aung San Stadium, Aung San Akasa kunpi khi Asia ram ah a rak ṭha bikmi si. Le khi Asia Akasa pianpuai ti bantuk, Asitawng Akasa Asia Akasa pianpuai, cun cun Sui Akasa pianpuai ti bantuk khi Kawlram a rak tuah a si. Le Kawlram an pi khungpi bawlung veite zong ah hin Kawlram hi pakhatnak peng an rak si. Pakhatnak, pahnihnak, pathumnak an tlaih peng laksawng sui ṭazeih, nguai ṭazeih tambik a ngahmi ram zungzal an rak si cu. Le asinain atu ahcun Southeast Asia ahcun Thailand nih a kan tei cang, Vietnam nih a kan tei cang, Singapore nih a kan tei cang. Khatluk khan an kan tei. Cucun atu i Tamara Zohsin zung te zong khi nan hmuh lai. Mah khi Malaysia, Indonesia pawl a lo tama nih an rak sermi si cu. Atu ahcun Kawlram mi tu kha Malaysia kan vai hlawhfa cu, Thailand ah kan vai hlawhfa cu. Atu Singapore hna khi atu Kawlram parliament chan a si lio ah Kawlram i biatak te Rengkun khua khi a ṭhancho lio khin Singapore ram cu ngatlaihnak khi zei kan ti la bawk an tommi tete nga an rak tlaihnak khua te lawng rak si cu. Asinain kum 20 a rauh ahcun Kawlram hnakin a let tam tuk in a hong ṭhangcho. Zeiruangah kan ti ahcun Singapore Lee Kuan Yew nih President Wan Ji Cho a ṭuan tikah khin an ram i cathiammi paoh khi zei kan ti la tamara khi tamara scholarship khi khi president scholarship zong a tuah khi Lee Hsien khi Lee Kuan Yew scholarship kha a tuah i Europe ram ah khan kum khat ah 30 40 50 a thlah peng hna kum chiar te a thlah hna mah kha an thlahmi minung pawl khi Singapore ah an rak kir i tikhin Singapore ram khi khi engineering pawl doctor pawl cucun architect pawl cucun mu technology a thiammi vialte kha US ah training a kaiter hna i cozah bak nih phaisa a chuahpiak hna i an rak kir i atu i Singapore ram khi ram ah khin an chuahter khawhnak ka si. Le ka chim duhmi cu Kawlram hi tluk kan sifahnak vawleicung sifak bik kan sinak refugee tam bik ram kan sinak mu vawleicung hlawhhlang tam bik nak ram kan si. Thailand ram ah ve Kawl Kawl nu tam tuk an i zuar cu mu minung zatdah kuli kan hlawh Thailand ram ah Malaysia Singapore ah khi ram kan i chuahnak ke ralkap nih an kan uk ruang ah a si. Cucaah cun atu kan tukmi kan dohmi kan tukmi ral he zei kan ti lai Tayadaw sit a dikmi ral kan tukmi si. Cucaah cun Pathian zong nih hin zakhat zakat zakhat ah a kan dirpi lai Bawipa hnatlakmi ral si. Zeicahtiah cun lainawng cuahmahmi a kan that cuahmahmi mipi kan that cuahmahmi kan miphun hlo a kan timtu ka kan biaknak hlo a timtu vial hi vialte serhsatnak kan tuahtu namnehnak kan tuahtu ralkap cozah hi cu kan thlak hrimhrim hau. Kan thlak lo si si ahcun kan miphun zong kan dih lai, kan ram zong dih lai, khoika hmanh ah hmunhma kan nei ti lai lo. Cucaah cun US kan um zong ah siseh, Europe ram kan um zong ah siseh, Australia zong kan um zong si kan um si zong ah khin kan kokek kan pupa ro cu Laitlang te lawng khi kan ram si cu. Pupa ro si cu. Pupa ro cu khoika hmanh nih chuh khawh si lo. Minung pakhat kan um zong ah Laitlang khi keimah lawng khi Laitlang ah tang ning law ka pupa ro cu Laitlang kha keimah ka ta si. Kawlmi khi a ting le a million zong um hna seh an pupa ro si kho lo. Laimi thong 20 thong 30 thong nga kan um zong ah Laimi ta si mah khi. Khoika miphun ta hmanh si kho lo. Zeicahtiah cun kan miphun pupa nih an kan rohmi ram si. Mah ram te lawng kan neihmi si. Cucaah cun mah ram te khi kan ven hau, kan humhak hau, kan ṭhanchoter hau, kan sersiam hau. Cucaah cun tuten dothlennak hi kan miphun zalannak ca siseh, kan miphun sersiamnak ca siseh, tuan deuh ka chim cang kha, state, nation building ca siseh, state building ca siseh, tuten dothlennak hi kan tei hrimhrim hau, kan tei lo ngah lo. Kan fail sual si si ahcun, kan fail sual si si ahcun, kan miphun tlau lai, kan holh tlau lai, kan nunphung tlau lai, kan biaknak tlau lai, kan zeizong tein a tlau dih lai. Cucaah cun hnutolh ngah lo, hmai lawng a nor hau, teinak kan hmuh hrimhrim lai. Bawipa i bochan usih. Dinfelnak in hmai a nor usih. Bawipa kan i bochan si si ahcun teinak cu Bawipa sin i a rami si ah teinak kan hmuh hrimhrim la. Ahohmanh kan dong kan lungdong hlah seh. Phaisa tho khomi nih phaisa tho usih. Ramtang ah kan kan nau le kan fale ready tein kan far le ral an do cuahmah. Cucaah cun zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. Kanmah le kan pahrang cio, kanmah le kan ti khawh tawk cio tuten dothlennak hin i tim hna usih law Bawipa bochan buin hmai ah fong ko hna usih ti kha a donghnak van chim ta ka duhmi si le a kan zohtu si hna seh, hika in host a kan ṭuan piaktu Chinchin le John siseh ka hin Dede siseh nan cung a lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ta ka duhmi si. Tampi kai lawm.